Karbilong ri bertakalang rapet doana rat pensmi aprang sinil hin pen kardon pajrik lo kardom pini karbilong ri berta kethan pon jebang nili thare jit kramsa non berta thepi langpon eksinam Dhonsri angkang along pen sami APHC ki pangtang pon sia phan Dhonsri APHC atum pen krung sa mai pe depon Methan John Enkoira pho dema purana ka chu Jordam ji pu bang phu tum raikom sai ki reding ka chingna Lumbajong consensi angkang sami ka chingthur don thik therek ajok Lumbajong Youth Development Committee atum pen ningduk chipaklang pon Ong dung raki humu pen bangni atum raikom sai ki reding ka chingna Dhansuri lang royalong lang chinglu pen apran gram joyari so kichitangar prang pum kelong pon non puthot birtang ton pen lang pon exinang Dhonsri MSC consensi angkang along pen sami APHC lapon so ke pangtang pon thuji aphan pusi jakhong ni phai sirkep ani ni hang langso committee hol along ESLC Dhonsri aro tom pen executive mai pe depon long ke dam tang tarik thok meeting le lo la pe nang teman da chini dai lo APHLC Dhonsri ro mai pu Mohan Singh tok bu pen ke chepe pu pon amalong ali hiaman pen dipu LA mai pu diuri teron sami chitong dun la pen labang so amalong pen sami non ke bang silang ani Dhonsri angkang along pen sami APHLC etum claim ke dam nangji la pen APHLC rachari la pan si pangtang ponang je puthak labang so amalong sami chithan chimum pon 19 Dhonsri CC committee mai chun pon lo samjin pen ladak ni tum honggothon Goson si aprang anson se pami thegi ma kaso puthak ni tum party alam ka am puthak ni tum chingwai lo asi mesen me at pe chun bon lo asi ladak ni tum party akam ke claim nahi ta asa o duchet ta aprang da pinan claim lo ni tum lasi e tum bhan ke support do lo ni tum lakh 2 lakh se an le roglo nitum votar situ nitum phange support nitum phana vote nang pi akorte injire tum phanda nitum ni klong pen chorolo don ke dam tang MP election dan nang serap nang chitu dun pi lo lasi non ke wang ji la MLA election da la sit trop ta la SLC phan ke paha ji phan sinili chuniri lo la Karbiang long east west pendima sawara dapan lasi hotel ke tentu ke sit trok ke dokopo lasi la anta litum EPSLC phan bhut piadi phanthi choni Karbiang long akhidat ke du mare ke the ding dum Karbiang long adui hoilong li nam pensi ke bi ke chi su tum phan ador ke su pen ke jor de tipo alam ki pinangan klang tanglo lasi Karbiang long ke du ke the ke ding tu mare akhidat ke dum ta la pu sona sai bengi claim khle de dangji la pen la hai sai ke claim bak ington pon dang pu lasi la hai pu tha ke lang dun chari ji phan sibi Karbiang long border chairman smi lang dun pambe dangji pusi APHLC Dhonsri rom mai pu Mohan Singh tok bi pen pa chini pon berta kelang akorte injir phan akero pilo ngapen ke pini ni tum dak grilo lapen ke nili ethethini Karbiang long border jitu longle alam ke puthak ethethini nili nijeng tu dak aprang menta inut bahani atum do mason longle raen po longle chuyor po lapu mat hada ke cerai binong ason kalidet itung ke ning chethe po karbi tumta dak dolo longle cherain pamilo emrita dolo pusi mathata sita lason apor pe apor atum ko son ne mat longle bang chuyor kang lap ti lasin nang kedam tang la kari tang bari the teron ta chuyor delo adak lason se news long ke klang lapeng ke aprang Robinson Crew kalitang Robinson Crew ta dak sujol lo dak la horian longli tapuson de anut pe anut do lo pujo la longli ke jor asi ala Ramsing ti tala san lo lang li ka aprang ke agriculture yem lo bon kalitang Ramsing ti ta ang lita
akrora tangkam pensi laso longle jor kang del lason lahorian border lo lasi ako dutulang laso gram sabak poinudok kathar la non dimapur ke nonge nagaland lo aprang karbi long long leng selo asi kathar laso gram sebak lang lila longle andala dak naga panjor ya ma nangke non mangke laso longle ke nongke dimapur si plang del lo lasi dak lahoriana border pen 35 kilometer arlo an lut mati ke ditum karbiang long pen nakalena border lili la pujo lasi atu wang bom lo longle karbitum imithang si chok chele he jorbom ma tunge nang dun bom wang bom ma non la lahoriana nang le ro lasi nili tuning ring tung la council kachari laso border chairman bang active ping nai lang li bang border bang kai mata pang tang thing nai kai ta border bang chelang wer nang po mane longle bang ke inchi si ta pakon ke ta nang po la border chairman bang duty cheklem o nang non bang ke duty cheklem theklong le pin na po border chairman bang lasi dorma enchot ba tie bil drochot bang ke lagi chok chilu lasi non lapu lamding ke dai nata nang kon bom mat non bang ke karbieng long amet ta hini do koklo aprang ke isiwat ke di mit me ke non ke mit ben lo karbieng long amet ta bengi do koklo non bang ke lapeng ke border lapu nogaon ke dai nata hapu pen nang pet bom lo lapen pu Kaziranga National Park laputa 6.7 edition hosi karbi along lip karbi along lesi parlo ponder lo lage ala AGP sarkar hole Profulo Mohanto chief minister holo lasila karbi along le Kaziranga National Park ta lasa 6.7 edition hosi parlo det lage AGP sarkar holo lasi border area laso bordering area bang ci ghuri o nahi la border chairman bang lasi nili chuning ri padi krim Karbing long kedu pijer bijer long li sami thalebek nang ji pupensi karbiara tumstime party dhromalam chi pupi pin pen erset prung sepen che songpon lo lapen labang so putha ke thale pon jip aphan sami karbing long angkang long kedu prexam ratchari lapen hamprang song du onta che kroi pet lo lapen non ke west karbi anglong philang pi along sami karbia mai pi pedu ponpu laso mai pi alam thi labange party dhromalam en ponpi bon sami labangi karbing long kedu kebi ke chi su tum phan pijer bijer long thalebek nang jipu athepi ken pensi labang so mai sami pedu ponlo lasi dhonsri hawara rong pen sami labang so mai long chitong dunpu lapen ki karbing long kedu pijer bijer long le long kebi ke chi su tum ban ki thalebek nang jipu si dhonsri ap excelsia tum sami so dakpen pachini pon tangla phelangpi keronia long lamang so PGR VGR along le pathak tame alang le tum chaklo election pupu lasi election doko ka joini sinon ma ke election eder pulo sinon election ta damelo la penon ma ke thangta kosol pui ho pathe thai belo lasi non ma ke lamang so PGR VGR along le bang ke tharle vek nai ji pusin le tumen pata jone ri lo lasi la PGR pu ele pudam lo pata te hala dake kopilo ile tum addi ma dake pila dakha ke ladak ki do area tum pharma ke thale vek nai ji ate people of tang te lake ili tum long along li sik sidul angkang long along lis dulo pen dak alang lis tam hala pumyong te la bang som honto ta me alang lis son ta me ni yelo la dak along leke alang li tum sik sidul area pot alang li tum aning hang lo usi ni tang de lo pot la si jakong lan long tang de phil bang ke ka thale phasi chuni ri lo la pe kri si long la bang so tarik long sta me ni li tum ahin pen ke che don lo la si ladak kasing ma ching sai long ke ni tum hin pata alang tum no chirap chitu dunji athe pi ma da ke khai te khai longri comment pasi ni tung ke dunji hadak party hoi pala melo hala sonsor party pala ma ke adar pose da ke dunji ni tum ta si la bang su PGR VGR along le ka tharle phon ma ke ni tum chuning ri dun lo la pen ke aku ladak ma ke chesong nun begi pusi ni tum hin pata pachini dun lo khotkhati PlayStation salong kedu raikom sa ki atum pen kedu gor jok tok ajok lapen anivang sitame tuwar pia long ka chehla bom hem kong long kiri ke kruga sai kedeng dun bom apor ason thak si
jakong ni phai sirkep arnis tami Jorhat and Apen Dimapur nat kedam pon hum indico akar AS02K 5704 long raikom saki tumpen kidik kuruga sai deng dunlo raikom saki tumpen labang so indico karlong kidik kuruga sai deng dun si bosta inkoi phon long pon lo lapana bang so bosta long pen sami methan jon inkoi phon long pon lo lapana bang so methan labang ke alang litum Dimapur na jordam chi phan ke pon bom huran si la horizontal long khotketi raikom saki tum ari deng chingdang check lo Labang so methan John and Koira Popen got Sedang Chegabang Putun, Sanjif Dai Lapen, Lakeswar Dali, Bahnida Jorhadasor Pusi Pang Tekpon. So methan John and Koira Popen got Sedang Chegabang Pupan Smi, Katkati Recom Saki Tumpen Sporiding Ponsi, Karzuputer Tokasai Dengpon Bomlo. Kataribong, BTB Sorkaratum, Carbino and Kanglong Ta, Chingtudun Ulu, Made Parivertan Ulubusi, my meeting long Simi Lam Jai Ponpon. Bonsami Ongdung Howard Long Hipinanda, Tangnarka Chingtudun Avelang. Lapuson tak taksi lumbajong MSC konsensi ke parlapon dipurong spia hi thilong pen kilometer hini ma de ke thom an dam lo butang te towar mesen ka beda jok mansi rat ki sung dun pinanta chitong ponang kok lo lapuson tak taksi ke dam tang ningkan pho em abarem roton teron pen sami lumbajong konsensi ang kangalong sami thangna ka chingthura sai klempon pelang lapen non ki khibom lumbajong local MSC juniti mung alangli sami ningkan hini par elo bon samik lumbajong ang kangalong kon ba chingthur dun ji lam an bang chingthur dun delang lasi alangli non ningkan ki thoma farman dolang MEC ang hoikani lasi bangso ningkan ki thom angbong lumbajong local MEC juniti mung pensami lumbajong konsensi ang kang phan ka chingthura sai klempon pupu ninga thedo pusi lumbajong youth development committee ang maipu dhonrong pharpen pachini pon lapen jongsi lumbajong konsensi ang kangalong per ka chingthura sai klempon pedel putangti sai jok jepen lumbajong youth development committee atum pen sai jok jepen ahring tangra pen che songpon nang kokpu lapen bangso ki songpon aputhak sami karbilong thomas council atum pen lumbajong youth development committee atum phan akoi pilong le pusi amhai phu pen sodak pen pachini pon tumpini ninje nang ko khela hello yo kedam tang ahut 73 years elo Karbi Anglong district kelong council long sami pini antame kaching thur poyabang kinitum dak lo dipupen angtan ma dipupen abhere sapo dam chelo pote nitum ke thek ponlong ke echata be tuwar gang ke lasi pini tum dak parang ke ma ke che phapona long ke la hello development pote alam ke ninje chot nang ni tim Karbi Anglong tum sami lasi nitum ningduk lo pini an sami nitum media along wang velo pusi nitum ning cipudun lo sami pini an sami nitum wang nang ko ke la hello pini an ke nitum ning 73 years elo pini Karbi Anglong long district elo sami kaching thur punana se kaching thur ma nitum bhan dak Karbi Anglong Thomas council tum nitum bhan lam klar nang chipi nang hi pusi nitum ning chi thepondo lasi non keli pote mu ke bangji lang pustame Karbi Anglong Thomas council tum alang litum adaito chi anangji mu nitum ar mung chi eng mu kasi song lo pote lasi non ke bangji lang stame dak inkorat tro humusido MAC, MDC, Penchenglo, CMEM, MPMLA, Sundame, Alam Sininje Chot. Akamlo pote, election apolo pote, wrong. Rup along Sitame Damji, Alang Litu. Ho, election apolo pote, Alang Tum Hut Jehang Damji. Asinitum dak me lang people, tuanang people, so Alam Chak Konalo nang tum kepadam kete. Pini antame, so Alam Chak Konalo nang tum kepadam ke. Nitum dak nitum LYDC a song hen penke ningduk nang chipidun lo pini same dak long bajong lang tame lang kajan pen chek lo dak disama pen cheng lo ninalung pen cheng lo atok anu same kaching thur bang echata vede nitum ithek pon long bang ke nasi ningduk lo pini dak kedam tang same roton teron same nikan phocho det tame thang development pitek thede lo nasi MP Horin Singh be tame alam si ninje cholo tamit hanga development masih pitek kedalo lasi nitum ning hunduk do pini non ke bang jilang stami non juniti mung stami alang li election hayalo nikan heni parelo sami alang li sami dak longbajong hawarapan non nikan thom dolang alang li claima alang li alang se adai to dolo alang se dake agarjen pusini tum chi pudunlo dak longbajong penke nasi alang li pan tamini tum churu alang li claim vek pu pusini tum ning che thepondo alang li non nikan thom dolang lasi dak long bayong ha warapan ko ama paching thur thek alang li phansi ni tum ning che the pon dolo lasi non ke bang jilang sami Karbi Anglong atok anu sitami lang tami
di phu pen ang tan non Dhonsri pen cenglok, Borjan pen cenglok, Nilip Chukehela pen cenglok, Borpung Tarapung, Lang Tami, Ho Chingthong Amri pen cenglok, Ansamit Tuar masih abi. Nasi alam ke ninje chot nang ne akam si paklem prang nang ji pusi nitum dak LYDC ma dak Longbajong Youth Development Committee asong hen penke nang litum bhan konsil asor ma tim Karbi Anglong asor kar tum bhan nang chuni ik dun kela hello. Nasi non ke bang ji lang sita me la son thak thak polote nitum Armung kaci jeng pulote mone nitum bhan angkam khidun long li pusi nitum dak vai dak hasapen dak media ahong jai pen nitum bhan angi pudun kela hello rasi no Karbi Anglong pen Nagaland doi hoit atowar pi along mangki mafia tum kachiling atowar mate raki biha klembang atum atowar kachiling atowar sonji nang mandad lo aniwang amat semi raikom saki atum ben raki biha klembang lapen ongdung raki semi nepon long lo lapon raikom saki atum ben kedugcrok toga joy nepen semi raki biha klembang semi nepon long lo bon semi raki biha klembang atum labang sosai kang ton ji kalisi aniwang si apyong nang pada sonsi thekpon long bom tanglo lapuson thak thak si karbing long long kedu raikom saki atum kedu kacrok toga joy nepen puson si ihum I-20 akarbang dimapur pen difunat ke bang bom dipupen Dhonsri towar adakalong raikom saki atum keton alang asideng pon si labang so I-20 akarlong sabi kiri ke kruga sideng pon lo labang so kiri ke kruga sideng dun si sabon hom poke brander ke ban long pon lo lapen labang so sabon a hom long raki homumate drugs gram pharut trogra Chris ke ba trogra tokbor ke bra phoan long pon lo lapen jabat tablet labang so raki homumate drugs bang anam kuti pharu krehni an ador doji busi raikom saki tumben pa chini pon labang so ongtung raki hormupen ka chendang cek atum owasim akram arta engkoi resi manjur aglam arta engkoi bahnita manipur osor pusi pang thekpon raki biha klembang atum aphyong nang chumpura sonsi nang mantang lo labang ke karbing lawang kang pi aphan sam isi premi ang sonsi nang mantang lo non het jongs teme lapun da raikom saki tumpent Dhonsri lapent difu tora dakalong jongsi raikom saki tumpen labang so raki hormu nebdun chekchedet lupudangti labang so raki hormu ki difu apirthe ma de karbing long kang pi long masi nang jumpura sonsi nang mandet pu lasi karbing long long kedu raikom saki tum kedu gajrok to joy nepensi ong dung raki biha klembang atum se neping nang pon long bom lasi karbing long long kedu ong dung hemprang song pen chenglok karbi ratum ta kedu gajrok tok pen non owi kimi tum phan kelang dun chari dun kenang sodlo lahai raki hormu pen non owi kimi tum phan kiba jok dun ba kenang sodlo kali pulangte karbing long angkang pi phan isi phere meme ang nang li rok ta haipo Khotkati PlayStation ke parapon La Horizon nutun basti basbari arong amekar Nur Muhammad Asopo Zikul Ali Artanikan Creener Cap kedamtang jakong ni pai trok siar ni Dhonsri aroi long lang chingludam lo bon samik ko pai kelang no pen ajok si Azikul Ali abang labang so alang roi long si lang jang chok lo lapan lapu nat ratum thurpak pen si kidia sai semi ding pon lo bon samik kedamtang jakong ni pai trok siar ni bangki Azikul Ali titang arbang apum sebi long pon pedel lo lapan jakong ni pai ner cap ani SDRF atum pen labang so Dhonsri alang roi long kidia sai ding pon si Anaro por pai Chris ya por malompen Azikul aliabang arpum sabi longpon lo. Pini karbi long ri pertaban ke lanpan sikang ton pagilo. Domi thangme kardom.